Niwirigiro boko mutegerio wero TV wena ntukwe ndongi na satande kuni ndongi ngakuwata ugeni kiri mubango joto twari uma kuma thaiji mu nkathe mwena ndusu indira tukomba kwithira tukiariria mantu jaraja twegie na ntukwe narwa muoroto tukomba kwithira tukiariria mantu jegie ni ate kuruba bwiri kumenyera akuruba ono tunategera nkona akurubara kana ikurubara bengi iboriretwe kumenyera akurubao na ntukwe narwa tukomba kwithira tukiwa mataro kuma kire mami ora wendene ya studio Priscilla Nubugi Pega sana mama. Karibu sana. Asante sana. Kiumia kuya kari ata. Kirathongi muno mwathani na nkaritie bwega. Aya. Mutegere wero TV ngakwira karibuni sana kire mubango tutari oma ntukuyana kana muoroto jo ntukuyana tukomba kwitha tukiariria mantu jegie uria mwekuru abateri kumenyera mukuru wawe ukethoro wina family ntukuyana ukethirwa nugurene na mwekuru wina family eku ni ata ubateri kwithirwa ukimenyera mukuru waku na tukiambia mam ni ata mwekuru abateri kwithirwa akimenyera mukuru wawe mukuru wawe mbere mantu jangi jonde riria waguragwa nubati kweregwa ati kogurirwo kenda bwita kumenyanira sawa na ndikethia nugurirwo gugwita kumenyera mukuru akika nubati kwithirwa urio nontu bwawe kethira ni umenyeri mukuru ju mantu jara chonde ubati kuthithiria mukuru mbere mantu jangi chonde ikumunyiria kiu bwo umenyeri number 1 nontu ukeja kwithirwa utinyiria mukuru kiu shwari withirwa ugo wina mukuru wa ina gani nontu mukuru ikeu ni unya mumiro uga mukuru imbi mukuru ikeu kwa hivyo mwekuru nubati kumathira mukuru okubo bwega no amathira irio biria quality food atubwiri kumenyanira kana ko bwiri kumenyera imuntu mwake ubateri kumenyera kana iro kabo bati kumenyanira lakini mwako bati kumenyanira bubaire lakini kwina ura mwekuru abati kumenyera mukuru ogwe nontu nande tugelese mukuru akugura kinya into akoijabia weka mwekuru ateruga atena shughuli ate ushugulika kinya amurugira nande no kuona utethiro ukimenyaira mukuru mukuru abati gwita agacwa agakuretera na ukamurugira na kintu kembere ndira mukuru maybe okirere rukire yatangugene ashoka kairi ukuru kintu gikukithirwa kikembere mukuru kwira mwekuru kwira mukuru wawe mwekuru thaira choka mathajogoro nubati kwithirwa wina very warm welcome wa welcome bo mwega wa mwira karibu nyanya nukuona wa mwira karibu kenda akaigwa kinya wengwa at least agukinya nyomba kwawe nukuona alafu nande ukakara nthiguru kamuria watinda atia mbere kinye umugagura muria utinda bwega akaigwa hai kweri ogwa ati ngukinya nja gwakwa na kwina mwanya nae na naranda umirira so nubati kumiki mukuru oku akaigwa nyomba yagwe ina mwanya na ile inge umirira na uome na ethra rokire itokirire twarega kwereano bado mukuru uri okweje inyogoro ntibaterio mune kwigintwa athithirie rokire kinyoku keja kwitho iguka ina kutokwereano rokiri nubati kwitho mantu jau utibati gutinda na muthuro throughout the day ubati ugo kwithiro mantu jara othiririe no amukaribisha bo bwega no ntu bwa mbere gacururi gomba kwithwo nyatindite na atindite na stress imbe aikinya nyomba yago stress ingi umwambanirie nacio ukuru agakarate kwa hivyo nubati kumwambiria na njire njega nyake ja kuthi butigite bukosa nite rukiri ugo mantu jo ujabati kuthira na bukajaria bandae aya mutegere wero TV no mbe kwithirwo gitutumira SMS gukurukira 40321 ukethira kwi untu bukoni untu kwenarwa kana gwikiuria wenda kuria tutumire SMS gukurukira 40321 na mamdategera ntu kwiji ndigwo ntu bakiuga kana ntu bara baingi bari kwa kweri kinya thira indagurirwe uzo imukuru kana imukuru kianjira nte kumeyaniki bakuga nande aku no ntaka mwita mukuru kianjira kukandipendi na mukuru we ura bakarakaraga omba kwithirwa kinya bakugurana mukuru jo ate kumuyukia na weti kana ate kumuyukia aina maana kirigwe no kuona nande na kinya etaria na ekuru bangi na uome pengine kuri ekuru nyaba muntabangi
mwanki kidogo nukuona akora wakwa ngitairwa wakwa nthithairwa nago nukuona nandi ukajukia waku arwo utheri wone jote gwe akuthithairia no menye uraga ukumutaia mwanki kenda uthura waku kwou no bati gwe mwekuru kwithira wi very careful ki mantu jamwe na nandi ukwariria mantu tegie ekuru weta membi weta samo ya bwa karandi to group turaba karandi ukamuntu mwanki untu bobo ibethara bwagirite kana mantu janjeku ubwiri kwithirwa ugishikira mantu janjeku no komba kwithirwa ugisolve thina cianjeku wewe wengwa nkurukie weekend haria ume ugwe mantu janjeku kana thina cianjeku bubati kundiscuss na mukuru oku bubaire utikwenda the third party kinya aciari batikwende kantu au ukaigua untu bwa discuss bubaire bwa burema untu buburitie maromba no untu bwa discuss na muntu obathatu omba kwithwa nyake buigaira gwa ruritho untu bure akabugitata akarega kubu support kana akabwira kinya kethani untu bwa development bukwaragia akabwira untu bubuti bui bubati kuthithia au bukandivaiswa na njira ingi itiagirite kwou kira kina gitumi ugwaraniria na mukuru oku bwe bubaire untu bura bukario buseturwo bubaire na bukomba gwita na mbere alafu kile antu baba ekuru babomba kwithirwa bagita maybe na ome bakethirwa bakiaria maybe kwaria na ekuru bangi mantu jagi family ciao ekuru baba mantu ja family enu mantu ja family eku chaburi kwithirwa ja secret lakini ne kinya nexted ukona untu baba bukurema kote bateri gweta kuria muciari oku kana weta kuria oro burunga merete murano maybe au ikuringana na case kwi kesi yomba kuita kuria mtora wa burungamirite na kwi kesi yomba kuria kinya muciari waku kou kwa depend na kesi ewo gwitite kuria ri ikesi aina gani no ntugu kesi utumba gwita ku discuss na aciari ikunindi mami wenu kana baba wenu ai wa murano nukuona na weta antu bara buka discuss nabo na bugasa indiana na kwe mtu moto mete SMS ya kuga uni kugeria umenyera mukuru okwa inde ati kumenyereka mataro ijeku mataro ri akeja kwithirwa umumenyera na ati kumenyereka kugeria umumenyera indi na kuona kinyageria ati kumenyereka kwa mbere omba kwithirwa mbuga pengine muntu ucio ari nyamurevi no kuona wageria kumuthithiria untu bubwega kona utiku yani ate gwa appreciate kintu kire number 1 wethiro imwekuru ugwa appreciate bura mukuru kwa kuthithiria kinya kakeja kwithwa igantu kanini siritane gwa appreciate wethiro wi mukuru appreciate mwekuru oku kinya keja kwithwa igantu kanini ago kuthithiria mu appreciate mwekuru utigintu kingi endaga ciruriga enda kwa appreciated na kinya mukuru kinya boy benda kwa appreciated appreciate mukuru oku nyake ja kwithwa ikagua akugurira kinya kanini appreciate nukuigwa kethiri mukuru nawe kinya mukuru aga mwekuru aga kurugira gintu ki utikua gitithongi muno just comment nukuigwa umwira toyo tuthongi indi uringi gitona ri biringi thongo mankuruki nukuona nandi yani appreciate gintu kikirugi kethianirio appreciate bikario ura bikari na ukaja kwithwa kwina kasoro ukuona kareo ukamwira directly just comment tu casually menya kwe bobe yatagutetie tukuru no ntuba kwithirwa bakuruga irio pengine ibyarungura nukuona ugashautira mwekuru na thayu itu mbuga pengine akwiritanite kabisa kenda rugira mukuru weka toirio tuthongi nukuona lakini mbuga pengine kimbati mbaya kethenye ingasi ukuruga yo kana inyanko bikarungura nukuona na te kwenda gwaku na gutena time ni cia kugitata cia kuruga bingi lakini naku Priscilla mbiga wa bakiuga rĩrĩa wamwĩra ikuruga mind yaku nĩ thro ĩgĩkuruga ikethirwa divided mind and maybe nuona tonto boy bubotuma maybe akurubara baingi bethirwa beteta indi nakuri menyete ko karungoreria ntuko cionthe nukuona uti muntu uti ataya kinya we na ataya rimwe na rimwe nukuona nandi kwa hivyo anto abarekanaira no ntuteka ararunguritie goro atarunguritie echo ivia na aru akivia rungura obuma bwa tumothure itunyanyokwa okay kwe mtongi otumete SMS akauga ati oni
twithire tututhuranira na mukuru kwa mantu zegie mbesha cirio maybe mukuru jo atitu bethe Priscilla kwe akoroba mo batituma kana batitiga mbesha cirio kire family ukona no umagarukire atatigira mukuru mbesha cirio utikera mutigira no wirigirite kweri mukuru gwocoka nyumba mukuru kumbe kwithirwa agigwa accept na go treat urako bateri na ndia wi makosa nontu bwa mbere kinya kiumara nyomba rukiri akeja kwithwa na kwije gutigi ntu kirio kabati kwaria na buketikaniria bukereano yani irio ri ya naro bikauma u nukuona mukuromba kumara gwatuika waticokera mathaja uguru I mean mathaja muthenya agacokera uguru ugo wi mukuru wa nyomba iji no bati kuria atiri antu baba ko bakare ambi muthenya no karia mwekuru oku na bugetikaniria aya na kona ko unge untumerete SMS ambira unimpendete mukuru wakwa indi na umagaruka umeamuranu yes ni ataumba kwithurukira muntu uju mpomba kumwira narombere mukuru uju ogwe nontu bwa mbere ina thina kwanza ndigurwe nandi very delicate no kuigwa muntu ekeja kwithwa akiumaraga murombere murungu akamugarura nontu ngai ina inya Dorine no kuma ntarcha maili 3 riori atire na kama mwanaume ni kierere we mwira wa kwira u ni atapokomba kwithira boso vicious Dorine gokere gwa mukuru oku kierere no mujukia kari o akari no mwende umenye kukurukira maromba akagaruka aya mutegere wa TV nombe kwethirwa gitutumira SMS gukurukira 40321 40321 ukumba kwethirwa gituma moni jaku ntukia narua na mam twenderea mantu jagie kumenyera mukuru imbite imajukumu ja mwekuru kuoku imajukumu ja mwekuru kwethirwa akiringira mukuru we basi kumwangurira iratu lakini maybe mwekuru we nonere ntuko ya narua kana egoro mukuru kwa rekirite iratu bibi narua mukuru ko no tunarekirite iratu bibi atumba kwithirwa kibishokera the next day kana taringa bathi amuringira nguo shati mukuru we jakaga akauga untekira shati ejo ndingire ndenda kwiringira shati ekwa no ntubo bwagirite ontu bubu teagirite nontu bwa mbere karinga mwekuru we nthiguru na aringire kagwikira shati eu indi akarega na attitude njega nukuona akamwira atiri maindia eu ndingira na arua ntekira eje ndigwa wekira eje na arua nukuona wa mwira na very clean at hate mwekuru uju atithura lakini ri na ndia kona ira akumuthuranirite citigirwo au nekira ingi neta nukumenya ndi the next day atigwe na muraro jo muthithiria aya kwina mtu gwetu akaguri kumantere cheka kumari uri atiri mimi wangu namtengeneza muthithiti athongoma ndi muthithia kenda au marao meto twirana aretara family lakini nande gwekara theko kwa ndamuthithirie au mpango wa kando nandi wowe nago mukuru kuthithirwa nago thithiria mwekuru nkuruki thithiria mwekuru nkuruki muno mwe heshima kenda nago akaumba gukwa heshima itu nukuona ntubo bakwethirwa mwekuru maybe thithairia mukuru we lakini no ntwethirwa muthithairia bank akomba kwethirwa gita kire mpango wa kando twagirite imbi utuma na kuthithirwa everything lakini at the head ukethira bado no agweta kire mpango wa kando akorerwo ria akari imwekuru wotumite ekuru ibageragia muno ekuru ibageragia sana kumenyera akuru bao lakini akuru ukiona ukona mukuru na akumagara ukarigwa na ndi thina imbi aja ujo ndiona solution yonde imaromba maromba ijo anza ukarombera muntu mwanka murungu akamugarura no ntoi na inye kumugarura utongi aya atambe kuthora tukiuma utuetakire manto jagirio indera mukuru uma ngugene ejo nyombo mu watu ogeni ora ugire umuria maybe baby nguge kwira kariata dari nguge tukwekuyo kariata omuikia kiri irio biria irio bia mukuru oku bibateri kwithirwa birugiata ugo wi mwekuru irio mbere mantu jangi jonde nubati kurugira mukuru quality food yani irio biria bina inya ndene mwiri ninkumanisha quality food nukuona baba ingi betu barugaira
akuru mucere na ntira uga mucere kajo thuki lakini uni mami okwambira akambira mware okwa wagurwa umenye mucere tirio bya kurarira no kuona mucere jo bati kwithwa jo lunch na ti supper no kuona ukarugira mukuru tugerese kamukimo kana kinya kathere kana kinya nkima kethe kamukimo of course kakethwa kaina kinya ga stew gakurijaniria kethe anu kumba no kuigwa wethirwo te kumba kuruga yani uti gwa fondi ga stew karia no uthije tukabenji no kuona kana to greens tukaregwa na kamukimo karia no kuona kana nkima iu ni erarairwa lakini nakuwe kuruba riuga atiri ogwo mukuru ethira no kwenda urugiro irio bibiega tiga mbece njega no kuona nonto bariuga endere ogwo wantigira membi igana riri iri kwenda maybe no kwenda kuria nyama nyomba gutena itunguru gutena nyanya gutigi into kingi kinyumba na maybe utigirega no kuona theka kweri ugwo tigirega na no kwenda irio kure irio bibiega weza methe no kethera irio maybe igana no rigure irio bibiega ntarega lakini na de maybe ethera nyama kwenda kure antu kwiu no kuona theka na riri kweri riomba kweza bikagura irio bibiega na kwe bamwe akuru bamwe bakwethera maybe ntukwana rwakwirire ndenda kura nyama no tembesha atigire ethro te nyama au ne obogaitana na ndende mwe kururi akeja kwithwa atina akurita kaka aruga ciumite na ndikira kirio ni atiri ikeja kwithwa ugo otigirwo ciringi igana sio lazima mtu akule nyama no kuona ugo no wikire mungauri iko no kagura negana ria tuinto toko gitate to ukaranga ate na tuirio twaku tukathongoma muno nya tutena nyama tirasima antu bare nyama ntuko cionthe kwanza inye itethongi mwirinde kibati kureja wa once in a while kinya daktari bauga aya mutegerero TV no endero tutumire SMS gukurukira 40321 ankona kwa mo kuga atiri wanaume wa siku hizi ni vichwa ngumu hawatosheki Mungu pekee ndiye atawasaidia. That is the answer. Ndio answer kabisa nonto muntu wina we nyomba ukumuthithiria mantu jonthe ukumukaribia chaura ngukwira agacururiga no kigwa kaigwa kweri ati no akumagara no kuigwa to murume wagu kira kwenda imbi imaromba no ntu maromba ijo jomba kugarura muntu uriku ijo jomba kugarura muntu na kuongea kugatire ni Doreen kumantara chama ili tatu kaire aruga mimi naweza kuwa na bwanangu hapa lakini anapigiwa simu na mpango wa kando atafanya nini na akimwambia agateta amwera akambio teta adhithi ate watinda guteta na we kairi murombere muntu murungu nagaruraga mantu ngai nagaruraga mantu na ujo mwekuru ujo mwera natige kunoga imantu jathimu ukuigwa ore gakurukite pengine igantu akwenda inya mukuru okwa mugurira no kuigwa lakini batikinya kuraja nawe konge okuga woni mukuru okwa mangu gene na imurugaira indeja akarega kureiro birandite inetha irwarite na ndi ugomba kwithwa arite otirine akuru na avu bitigeni kurija ga otirine ria kumenya ekuru benu baburugirite no ntu bakwithirwa ati in fact ukaruga irio no rugire irio bi ukamenya imukuru okwo kurugira akeja akare akuria utigita inya ke kumurugira tungi tuthongija tu itu aya mutegere Wero TV ndategera nkona thashia tu ikumba kwithirwa ikithira lakini mbere tumagaruka mitambone mam apumbe kwithirwa ngitegera SMS imwe mugaga sururiga mwakoro kwa menyerete ukundugira musere na sabati ntuko cionthe na karuga sabati cia ntuko ithatu uratethirwa akiruga kairi atomba kwethirwa ukienda kwira mukuru ucio na ndi mukuru ucio chapati teka ithuki no ntitu ciendete lakini mwekuru ogomba kwithirwa aruga na itwerwa akigaruranagia ukona chapati ici ithwe cipaki bubwega kethe fridge ni iri sasa no ntutu ciumba ukara ntukwira ikurigwa ikagitate ikawomo then ukaruga gatwero
katwero nako kaina protein enough lakini no ariwa mwekoro waruga akenda atikeje kuruga kairi akaruga maybe every ntuko ithatu kenda atikeje cokera kuruga kairi anoga mataro ijeko Jawi makosa nontu nyake thianu rija chapati na ni thongi ou teke thongi ntuko cionthe mathingatana ou tukuga narua rojo auke o chapati yake kinya mukuru nenda kugaruranirwa meals itu aya mama ni atomba kwethirwo kira mutegeri weru mataro ja mwisho tukiumagaruka mataro ja mwisho ora mpomba kwira ategeri ba weru TV kampomba kubera atiri mwatho kirira no ri kiagwe kwa hivyo ugo ro thithagia mukuru oku ithiro kinya we ngo kiromba murungu agakwa wisdom kendo komba kukarania na mukuru na njira yenjaga na ngai ageta gakikwejaga mawaitha chauro komba kumenyera mukuru oku na njira ya yagirite ati na ati omba kwita mubango ne jokando ngakwira ibwega sana mutegerio Wero TV ni bwega no tubantu barabonde batutumira SMS ikana mubango jokari twari oma indira tukomba kwethwa tukiariria mantu tegie ni ata mwekuru abateri kwethirwa akimenyera mwekuru we gete kiantu kwa naru kwi mataromba kwethirwa ukiona madieta jakombe taga sururi ga Kamiru tukomba kwethwa tukiona na kaire ntuko ya rojo indira nkethwa nkureterete mubango jo tutharimwe na ngotiga na musemo jo Kimiru jumwe juga atiri murega kwirwa atiraga gagikunjwa ithiro wene gitare rega ryo juri thari mubya mwathani amen.